then the author said that this legislation and this Quran is comprehensive for all the things that people need in their religion and in their worldly affairs. So it is comprehensive. It details all the things that the people need, as Allah subhanahu wa ta'ala said, this day I have perfected for your religion and chosen for your Islam. This day I have perfected for you as your religion and completed my favor upon you and chosen for you Islam as the religion. So this means that the Quran also indicates the Sunnah. Allah said, whatever the messenger gives you, then take it, and whatever he forbids you, then leave it. So it contains everything in those books. يعني المعذرة إطالة ولكن نختصر في 5 دقائق. ولذلك ابن مسعود رضي الله عنه لما قال يعني لعن الله الواشمة والمستوشمة قال ما لي لا ألعن من لعنه الله ورسوله، ما لي من لا ألعن من لعنه الله. فقالت امرأة قالت قرأت القرآن ما بين دفتيه يا ابن مسعود فما وجدت هذا الذي قلت. قال لو قرأتيه حق قراءتي لوجدتيه. ألم تقرأ قول الله عز وجل وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقد سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يلعن الواشمة والمستوشمة. نعم. And this, in this regard, Ibn Mas'ud radiallahu anh, when he said to the people, Allah has, he said, why should I not curse the one who Allah has cursed, meaning the one who takes tattoos and gives tattoos. And then a woman came, she said, I read the book of Allah, book cover to cover, and I did not see in there a prohibition or a curse upon the one who takes tattoos. It's not there. He said, go back, if you read it properly, the right reading, you would find therein. Because Allah said, whatever the messenger gives you, then take it. And whatever he forbids you, then leave it. And the Messenger ﷺ cursed the one who gives tattoos and takes tattoos. ختم رحمه الله تعالى بقوله أيضا يعني مما نعتقد في القرآن الكريم أنه معجز لا يستطيع أحد أن يأتي بمثله كما قال تعالى قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا يعني معينا. وقد تحداهم الله عز وجل أن يأتوا بمثله وأن يأتوا ب10 سور من مثله وأن يأتوا بسورة من مثله. ويعني أقصر يعني سورة هي سورة الكوثر فما يعني وجد. بل إن مسيلمة الكذاب لماذا قيل له الكذاب؟ لأنه كان يقول عن نفسه أنه رحمن اليمامة فلصقه اسم مسيلمة الكذاب. ما تقول مسيلمة أبدا. هل شخص الآن سمعتوه قال مسيلمة؟ لا بد يقول الكذاب لأن الله هو الرحمن وهذا اسم لا يجوز لأحد أن يتسمى به خلاف الرحيم. فإن الرحيم يعني النبي صلى الله عليه وسلم وصف بذلك بالمؤمنين رؤوف رحيم. لكن الرحمن هذه من الأسماء التي لا يجوز إطلاقها على غير الله مثل الله ويعني والرحمن ويعني أسماء يعني ذكرت أنها لا يجوز لأحد أن يتسمى بها. نعم. فكذلك إذا ما استطاعوا أن يأتوا بمثله وكانوا يسمع بعضهم من مسيلمة فيقول هذا كذب يعني ما هذا من ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل يعني هذا شيء وهذا شيء آخر وهو يأتي بكلام لا يستصاغ أن يسمع فضلا أن يقرأ. نعم. وقال تعالى لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. نعم. حتى أهل الشعر لغة أهل القرآن أو بالأصح أهل اللغة العربية كفار قريش والقرآن يعني الله عز وجل يعني يعطي الأنبياء معجزات من جنس ما لأقوامهم. ولذلك موسى عليه السلام كان السحرة فأعطاه الله عز وجل يعني العصا وأعطاه الله عز وجل أن يده يعني يجعلها بجيبه تخرج بيضاء. وعيسى عليه السلام كانوا حكماء يعني كانوا يعني عندهم الطب ولذلك كان يبرئ الأكمة. والقرآن الكريم لأنهم كانوا أهل شعر وكانوا أهل لغة وكانوا لهم معلقات يعلقون على الكعبة يعني تكلم الله عز وجل بهذا القرآن فعلموا أن هذا لا يكون كلام بشر أبدا
كلهم أجمعوا على ذلك أن هذا مستحيل يكون. ومع من؟ مع يعني أنزل على رجل أمي لا يقرأ ولا يكتب، لا يقرأ ولا يكتب، والنبي صلى الله عليه وسلم لا يقول الشعر ولا يعرف أن يقول الشعر. نعم، يعني هو رجل أمي. نعم، النبي الأمي كما جاء في القرآن. أيضا هذا محفوظ، وختم رحمه الله بقوله أنه محفوظ من الزيادة والنقصان. قال تعالى إنا نحن نزلنا الذكر وإن له لحافظون. القرآن هو الكتاب المحفوظ الوحيد الذي الله عز وجل وعد سبحانه وتعالى بحفظه، وباقي الكتب لم يعني يجعل الله عز وجل لها الحفظ. والله سبحانه وتعالى اختار من كلامه القرآن الكريم أنه يكون محفوظا. وكما أن أيضا شريعة النبي صلى الله عليه وسلم تكون محفوظة، فالنبي صلى الله عليه وسلم قال لا تزال من أمتي لا يزال طائفة من أمتي ظاهرة على الحق لا يضرها من خذلها ولا من خالفها حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك. فدينه محفوظ، دين النبي صلى الله عليه وسلم محفوظ، والقرآن محفوظ، وهذه الشريعة محفوظة ولله الحمد. ونسأل الله عز وجل بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يحفظنا وإياكم من كل سوء ومكروه. وهذا أيضا يدلنا على أن من قال أن في القرآن نقص أن القرآن نقص أو زيادة هذا كفر. فما تقوله الرافضة بأن هناك سور أو هناك مصحف فاطمة إلى غير ذلك، هذا من الكفر الذي يخالف ما قاله سبحانه وتعالى. ونسأل الله السلامة والعافية، والحمد لله رب العالمين. ونقف عند هذا القدر، والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك ونعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه. Sheikh concluded that also the Quran is a miracle, and no one can come with similar to it. As Allah subhanahu wa ta'ala said, say if all of the mankind and jinn were to come together to come with similar to the Quran, they could not come with similar to it, even if some of them were helpers to the others. So Allah challenged that anyone should come with similar to the Quran. He challenged that anyone should come with the whole Quran, and also he challenged that anyone should come with 10 chapters similar, and he also challenged that someone should come with 1 chapter similar. ومن إعجاز يا إخوة انتبهوا، من إعجاز هذا القرآن أن الله عز وجل يسره مع فصاحته. فتجد يعني من عمره 5 سنوات و7 سنوات يحفظ كلام الله عز وجل. كم من إنسان يحفظ كلام الله عز وجل؟ هذا من المعجزة، هذا الذي لا ينبغي أن يدخل شك في أي قلب فضلا عن قلوب المسلمين أن هذا كلام الله عز وجل. ليس هناك كتاب في الدنيا حفظ إلا القرآن الكريم. أين هؤلاء الذين يعني يشكون في الإسلام؟ يعني مصحف كامل يحفظه صبي وهو لا يعرف لعله معناه، ما يعرف كلماته، كلمات عظيمة، وسهله الله عز وجل ويسره لهذا الصبي أن يحفظه. أليس هذا يعني من الأمور المعجزة؟ لا شك ولا ريب. نعم. The miracle in the Quran is from many aspects. First of all, the challenge to come with similar to it. No one was able to, past or present, even to 1 chapter, the smallest chapter in the Quran, 3 ayat. And no one can come, even Musaylamah al-Kadhab, he's a liar. Why? Because he called himself Rahman al-Yamama. He took the name of Allah, which is specific to him, Rahman. No one can call himself that. Likewise, no one can call himself Allah. But he took this name, so therefore his name always, you have to say Musaylamah al-Kadhab. You have to say liar. It's stuck to him now. And he came up with basically, he said, I can challenge the Quran. He came up with foolish words. You can't even, bear to listen to them, let alone, say them. Foolishness. What is that compared to the Quran? It's not even in the same picture. So the point is that, he said that, and all the prophets, they came with miracles that was appropriate to their people. The Musa alayhi salam came at the time of magic. So he was given the miracles of the staff, which turned into snake, his hand, which he took out of his pocket to become white. Miracles appropriate to the people would believe.
And also Isa alayhi salam came at the time that medicine was very prominent, so he was given the miracle to make the blind see and others. And also the Prophet ﷺ came at the time of the prominence of poetry. The Arabs were very, very expert in poetry. So the Quran came to challenge them, and they could not meet the challenge. And also another miracle, the aspect is that the Quran was revealed upon a man who was illiterate. He did not know poetry. He never made poetry, he never didn't know poetry. And yet he was able to come with that which was more eloquent than their poetry. حتى في صلح الحديبية النبي صلى الله عليه وسلم قال لعلي اكتب. الذي كتب صلح الحديبية هو علي رضي الله عنه. فلما قال هذا ما صالح محمد رسول الله قريشا قالوا امحوا رسول الله، لو أننا نعتقد أنك رسول الله ما قاتلناك ولا منعناك. فقال علي والله لا أمحوها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ضع أصبعي عليها. ضع أصبعي عليها. ما عرف النبي صلى الله عليه وسلم أي كلمة. قال ضع أصبعي عليها. فوضع أصبع النبي صلى الله عليه وسلم عليها فمحاها النبي صلى الله عليه وسلم بأصبعه. لماذا؟ حتى يبر بقسم علي رضي الله عنه. والآن هناك متفلسفين سفهاء يقولوا هذا انتقاص للنبي صلى الله عليه وسلم، تقول أنه أمي، وهذا تكذيب لكلام الله عز وجل. قالوا أمي يعني أنه من أم القرى. شوف هذا التفسير الذي يعني المخالف لهدي النبي صلى الله عليه وسلم. يعني بعضهم يقول ما يجوز أن تقول النبي صلى الله عليه وسلم أنه أمي، وإنما أمي معناه أنه من أم القرى. هذا الفهم الخارق الذي فهموه، الذي ما فهمه الصحابة ولا فهمه أهل العلم ولا التابعين لهم إلى غير ذلك. هذا لا شك أنه كلام فاضي وكلام لا قيمة له، كلام ساقط. نعم. And so this is part of the miracle that the man who was illiterate can come with the most eloquent speech from the Allah subhanahu wa ta'ala. This is proof his revelation. Otherwise he couldn't come up with it. Why? Proof also that when the treaty of Hudaybiyah was between the Prophet and Quraysh, then Ali was the one scribe to write the treaty. And so he told Ali radiallahu anhu to write from Muhammad Rasulullah to Quraysh. And then the Quraysh said, erase that. If we believed you're Rasulullah, we would not fight you in the first place. So Ali radiallahu anhu said, by Allah, I would never erase it, saying to the Quraysh. So the Prophet ﷺ said, put my hand where it says that, my finger, where it says that Rasulullah. Meaning he could not see it by himself because he could not read. So Ali radiallahu anhu put his finger there, and then he blotted it out with his own finger, sallallahu alayhi wasallam. Why did he do that? Because he did not want Ali radiallahu anhu to break his vow. He said, by Allah, I would not erase it. So he did it himself, sallallahu alayhi wasallam. So this is a miracle, but there's some people who are foolish. They say, no, we cannot say he's illiterate. This is putting him down. This is belittling him, and so on. They say, no, he's rather Ummi means from al-Qura, from the mother of nations, Mecca. But this is a false tafsir, not found from the Salaf. And furthermore, this takes out the miracle aspect that he's Ummi, illiterate, and Allah revealed to him, and this speech comes from him. And furthermore, he said the Quran, from the miracles is that it's preserved, as opposed to the previous books, they were not preserved. And this is the promise of Allah subhanahu wa ta'ala, and the choosing this book over the other books. And also, as likewise, the Sharia of Muhammad sallallahu alaihi wasallam is preserved, likewise, and will not be changed, and will always be present. As Allah said, there will never cease to be a group of my ummah victorious upon the truth until the hour comes. And therefore, the people who say there can be additions to the Quran and they can take out from the Quran, and there's things that are missing or you can add, these people are disbelievers. Like the Rafidah, they say there's Mus'haf Fatima that has other things. This is disbelief because it's denying that Allah subhanahu wa ta'ala said that this book is preserved and will not be changed. And also from the miracles of the Quran is that it is easy to memorize. There's no book on the face of the earth, past or present, that is memorized like the Quran. You find a child 10 years old, he doesn't understand a single letter of the Arabic language, and he can memorize the Quran. Or less than that. This is a miracle, no doubt. Meaning he's illiterate, he does not know how to speak, he's not Arabic, he does not know how to speak Arabic, and he memorized the Quran. There's so many examples of that. And no doubt this is from